Nah, kaping tiga, puniki taler titiang pacang nunas. Minakadi pasuécan Ida Betara iriki, mangda lédang Ida I Jero Taksu mapiranti antuk sri, linggih sri, pinaka panyujeg, minakadi titiang margiang yadnya karya. Punika taler pacang nunas ulam laban bakti catur duén Ida Betara Sakti Dalem mriki, mangda prasida pamargi karya titiang nemu gelang, labda lan karya. Nah, selanturnyané taler sapisanan titiang matur. Sausan puniki ring tanggal 26, titiang pacang taler ngulemin linggih dané Gusti Mangku sinareng sami, punika taler ring wewidangan jagat Tegal, lan Kahyangan Tiga jaga ring Ngajum, ring linggih kawitan titiang, minakadi sakadi panugrahan ring Singgih Ratu Rizky Dewan, pinaka yajamana karya. Ring malih sumpah, malih jaga titiang nuur ring singgih, singgih sareng sami, ngulemin adat ring Tegal, upasaksi pacang makarya. Tan titiang atur galah, titiang atur nuwun, titiang ring Antara daging pamargi ring sajeroning napi sané kabuat, sané sampun kabaosang utawi katurang sané wau, wantah pinaka panglantar atur ring Ida Sunan iriki. Diriné ngantos kasut sedang. Wit punika wantah malantuk bakti sané sida katur saking raga pasukan Sunan iriki sané sampun lanjang. Gumanti malih bos-bos ngiring gumanti pulangan kayun. Daging pamargi mangda kuat pamargi punika mangda ring sajeroning pamargi sekala niskala gumanti inggil. Titiang nyawis malih ida sajeroning daging pamargi. Oke, kabar. Masih ngenah-ngenah ya, kan? Dan kolor apa ini? Hah? Nalar awang ring Mas Teti ring Senaku. Sepisanan ngaturang émeng-émeng ring sajeroning pamargi jagi pacang nyanggra karya Déwa. Taler titiang ngangganing krama Gebog Satus nglungsur dahat pangampura minakta ring sajeroning titiang maparidabdab nyanggra saking rauh pasemetonan makasareng sinami wénten kirang langkung luwih tuh saking sané kabaos sampurna ring sajeroning nyanggra, minakadi ring sajeroning panyapa, ring sajeroning pisuguh taler titiang nglungsur banget pangampura. Taler titiang ngaturang pangrestu dumugi napi sané dados pangakti, napi sané dados teteluk ring sajeroning pamargi yadnya drué prasida mamargi rahayu, rahajeng, swasti dirgahayu, sida sidaning don. Mudah-mudahan upacara ini ambil. Upacara ring semeton lanang durus sampun margiang sané ring sisi kami. Andre.